tabana boda boda mwesi mbia mole inataka nkwana magana abere aende abe very clear moso to stage ya Emma ase omomroyo moru prison akonya koleto mutafaruko no mchanganyiko ga ntu agete chikura tarehe 17 omwako eta motinyo 10 we were here outside campaigning ekera bande bakare prison tore isika togaste go campaign Fred nunda ka kabwatiri prison oma koru prison ocha kongya gosari Emma stage elietana aba muraba Emma bakanire na nande na bakura mo governor eke mane Emma murama governor simbarat nande ni numwa mochorete moende momokani ntuntu anje tomolembe nande momotebiga ntomo boeti etokirete ntoboeti momotebia asiko borai onyota ete chikura kangana aruete prison achavae ama bati naraye igaye association akonya kongai na bantu bosongo ye mocha lituma etere matari ne nyagitari igoyo konyoreka ne round yeta onikabegeta mabati ya bosongo he will be in for it ntota etimo chia so town leadership wero neyemo whereby monye manyete etami itoke gocha kwera na lidi oltogote na kando mwake chikuranya motoirani lakini asebono oborai bosikwe no mogava no koroku Paul Simbarati asikwe mokani Fred Nunda asiko mogavana gavana ta iligi yae gavana ta ngakerete mnanje kura lakini nche na mwakerete ekartu engwa kachikura na bana boda boka bachoranete igomo ende momokani asiko mogavana Paul Simbarati kiagarna bwachi plan chingi yacho otokonya na mangana abere go satatu na mbe yemo intaketa gotebo moisi oria Fred Nunda o moisi atinde kiagara tanya ko bamurai inchege sana chagete oborai bwa gusi omorai omotangani igarenge korokwa maskin omorai okabere igarenge korokwa Mike omorai ogatato igarenge korokwa Maina interim omorai okane igakorokwa apas aso muisho yakorura koroko ngano omorai orenge prison nande gare na masasi bono igarasire nande bono gatari koru tanya korundi pikipiki obo koru asobo kimabwa ebwensi timu oboeti ntage tikotebera abande anyoro omosacha obwate bibere bunare goteba ng'a bana ngonyo obwate ibera asoka isiko eronyo obwate totebanye ni sataka bwate tigatare no ane town ye tigachachi chatare town ye mugaso igoro munanje ngotara mugaso igoro nando nyoro mosacha boronge tigaicha koro mukutano buno yonjengo kora rero aiche atenene akoro mukutano onyoro mosacha bori obo ibi bori akokora konya koiba chipikipiki korugaria asenya gitari katua bagri chipikipiki twa rochi sub county koranje tigo obo ibi boria amare mayoko ni yembeo kwangaina abana bande tigakoriarania abantu amaremo omanya goteba ng'aye no murayo bwe chipikipiki abarai na atwareke sana abete njo murai na barai bane boni gangori yo borai bwa Kenya ngima ochake kurwanero borai bwa sai gatutigireta basi arongeye town ya Kisimu asareti gose mwasariri korumagega no mugabana bakotogoreire asi buna ba boda boni gatobugate asi gitwa kure tokobogori gutwa iruka goetani asi yo omugabana togoreire otobekeire chi milioni ibere account ya boda gusiengema ayengo kobekerete account anya kobwato murai gaki tinkwana mange aye Fred Nunda anya koro musacha koro mukutano mugasoigoro etauni ya Kisii na liora manyanga na otore asamarieta Jared Onjario irere ngageta bange mba manyitinga ninje president ya Kisii county boda asenge njontali kwebeka bosibosi lero kana muanga ngotara bosongo teli none sub county tigatobekane boronge chi sub county chire Kisii county chire Kianda bosonge municipality ukayebuka chikaba 10 igonga bosongo genga sub county ende yonse ama sikani yakoreki abe aba mura baito boda bara ngori gibale abana abantu babeketa bana chisukuru abana abantu bakosa kuruchi nyomba chiabo nonye no burayo abantu bakonya kurwanirira mosacha teyo nono yo mogorire to mwana boda pikipiki akamwama gocha komabero murai naro egendo togo saba aba mura bawe chinga kichinyororo bakori gasi yabo ya boda
amang'ana yogocha muntu osoka kurwe media yani asaga ikaranste mwaye ochote bang'anche ne kiongozi kwagenda kwaborio bo MCA kwaborio gento goko gukwira na boda nturi gucho kwaiba kana anymore yetari echo kero muntu akomenyoka aso boda okengana enatangasa rero mugaso amang'ana yechi office ya Kisii County chonse picha boda ndoje tochirusia ali sub county chirane obisia beye mu busonga paka noni chengo toko na kire sub county yetu aro murango ye igo minute ngano nyene ya pasi ye kurmata alia eso bisiane o chi sub county chonse kyanda chicha igege ndo togo saba omorembobe egento gyoka to kyo mwali ngokwanira tiga masikani yabe gatiyo omugabana atari omugabana boda omugabana gachora tune chikura mwata ni 300,000 abangi namba arengo abagakamba arengo kire sector ya arengo lakini bono boda kero muntu akwira no soba ka family affairs chomuntu agokwana nga yatunyo metigo so karete gebinto bunebyo enasaba iga omwana oli okwane tamanganaria wetere sector ya boda kwiberera kero roto okwana aso keisiko anga mema iso marore onye tari kwangama ntori gotiana nande ntori gokora kende njetindi muraibo gosegeta kisegi lakini nate basoke maiso marore asaba mabera sector ya boda n'abantu twibangite tokurigeria abana baito egento kyo moerio ntoche toronchi office ya Italia egento twakana nkiringa epigipigi kobogorio moberekero muntu akuro maito gokungo kutore taringe kere togokwanira gokunga igo ntogokwa buna bono gokwana ntene ina nyari bari masaba abantu baito gabasoete turera nyaro batatu bakwete mocheri bari tukaigwana nanga congestion iri tokonya tusibete mobere magega se bigibigi ingora tokonye tukataka tokoro mochange karutu abeko mochango tukanyara no ntoremeru wake igo mwesimiwa simbarati agateba muri gochanga none shiringi tiganga kanero riyeyo erori yekerewe cha koronchi guno bise ronchiwe ebintu bya boda bibamo lakini ebintu kero mundanya basokanga nimbwata kagegete tigato tige gutumika boda buna sabantu bakengaine ntubwata ina barundi bamintu onde tabasikuruani onde nabasaba iromorembe ritukurigiye makore byasare biya amang'ana yabakora mubamanyete ntogwanjira nayo buya mono